Belekena kutung kotma kasai pekya Raja Sayate Hapangni Thayo Phalnok tang tongmani Phalnok Swbaijakkha khaikya ambasa bekaste pha nidagi mungba opatibang patika ambasa dolubari amsayo ambasa bekaste phani Hapangni beskango tongma Thayo topes debnat mugai khoroksa hardware Phalnok khulogoi atugi tongmani aro abo simia ambasa bekaste phani Hapangni ganagini tai kunui kurungtham nokro botongo obutikino Hapangni Thai Raja Sayate Hapangni Thayo nok tangi tongo Sathai kalayo lai thanai aldok seka bekaste phani bekhak tei topes depna no kaisa notice rajamani Phalnok jisemansa dati yakari thanan bagai hiaba bini kok khnayoi asek salromunyai topes depna aro hardware Phalnok rewi togo obotike taldok laiman yaglobo kok nayajake engai ambasa bekaste phani dagi mungbai phasalni sanja jarawo ambasa bekaste pha te pura porishotni thanjaka luwa jimungbai o Phalnok sakawo Bulldozer baikhe Swbaijakkha khaijaka tai Hapangni Raja Sayate najomo thaino bohaino taisa Swrangchati kifil najak phika koktumai rongni buskango bekaste pha sonje debroma saikhnarga o Phalnok simia ambasa bekaste pha Habanok bai thangja khungni khungta nobro tongbo obdikheno Hapangni thayo nok tang tongmani botem saikhnarga ambasa bekaste phani Habanok ta tangnan thangi tongo dati no tai abot bagai rangkhok 12 crore rang wahino sanction sangka o katal bekaste pha Habanok tangnan bagainya obodikhe yapri sejaka nei দোকানটা ওইটা আমাদের অফিসের একদম পাশেই অফিসের গেটের মুখে এটা নয়নজলি রাস্তার নয়নজলিতে পড়ে এবং দোকানের পিছনে একটা বাড়িঘরও আছে ওইটা খাস জায়গাতেই পড়ে যাই হোক আমরা বাড়িঘরটা এখন ভাঙছি না শুধু দোকানটা আমরা ভেঙে দিয়েছি কারণ আমাদের এখানে নতুন বিল্ডিং হবে 12 কোটি টাকার এস্টিমেট হয়ে গেছে রেভিনিউতে পাঠানো হয়ে গেছে যদি এখানে নতুন বিল্ডিং হতে হয় তাহলে আমাদের জায়গার দরকার এবং অ্যাপ্রোচ রুটটা খুব ভালো হওয়ার দরকার যার জন্য আমরা নোটিশ দিয়েছি আজকে থেকে 6 মাস আগে নোটিশ দেওয়ার পরে সে কথা দিয়েছে এবং আন্ডারটেকিং এসে লিখে দিয়েছে আমাদেরকে বাংলাতে পরিষ্কার করে আগামী 2 মাসের মধ্যে সে নিজে থেকে তার সমস্ত কনস্ট্রাকশনগুলি স্ট্রাকচারগুলি ভেঙে ফেলে দিবেন বলে কিন্তু 2 মাস যাওয়ার পরে আজকে আর 3-4 মাস সময় দিলাম তারপরে সে করেনি সুতরাং আমি অ্যাজ এ মিউনিসিপ্যালিটির সিইও মিউনিসিপ্যালিটি অথরিটির কথা মতে আমি আজকে ওইটাকে ভাঙচুর করতে হয়েছে এবং তাকে ইন্টিমেশন দিই এখানে পুরো পরিষদ আপনার এসডিএম এর আওতায় কতটুকু জায়গা রয়েছে এখানে আপাতত আমরা 2 গানের জায়গা বের করতে পেরেছি এই 2 গানের মধ্যেই আমাদের এই নতুন বিল্ডিং কনস্ট্রাকশন হবে চার দোকান ম্যানেজার ওনার নাম তপেশ দেবনাথ উনি এখানে দোকান দেন উনি আমি যতটুকু জানি ওনার প্রচুর সম্পত্তি আছে আমবাসা বাজারেও আছে এবং অন্যান্য জায়গাতেও তার বিজনেস আছে সো তার পক্ষে কোনো অসুবিধা হবে না এই দোকানটা ছেড়ে দিলেও কি দোকান আসলে হার্ডওয়্যারের দোকান ছিল लेखिन कोक्तमा कहम हासिनि लोकरंनि बागै खुंजकायै किसा जरा रोय खनावै नाजाबादि कताव जरानि कहम शब्दुक मांगदुक नायमुंतयै क्लिनिक ताबुक निनि आनि जतनि गाना आगतल दलिवनो मानथगो मं आरोग्य दा कमप्लीट होमियो हेल्थ सल्यूशन लेटेस्ट टेक्निक तै टेक्नोलॉजी बाइखे कहम शाक नाजादि मानो आरोग्य दा कमप्लीट होमियो हेल्थ सल्यूशन रमदि कहमके हामाना सुई माया अंगमानि जिंजाल शाकुर एबा बुकुरनि बेमार बेक्रेंनि बेमार शिर एबा नापनि बेमार बहगनि बेमार बुरि रोगनि रिसुमानि जिंजाल किडनीनि जिंजाल ज्राय रोगनि जिंजाल डायबिटिस एबा सुगारनि जिंजालनो खुबै दाल बिदाल बेमुग रोगनि गाहामके साथ नाजारि मानो आपनो करिबो केफेक मानैबाय चावै जिंजालो क्लाय तंनाय रो शाक हामना मुसुंका हंके आरोग्य दा कमप्लीट होमियो हेल्थ सल्यूशन बाय करंगै मानो निकुमा बादर तोलिलेन आरएमएस चोमनी कृष्णनगर अगरतला बिहान अपरूपा बेकरी एंड केक शॉप नियर शनि मंदिर